Always a pleasure.
nay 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 nay, yada day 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 day, yada day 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 day, yada day day day, yada day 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 day, yada day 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 day, yada day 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 day, yada day day day, yada day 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 day, yada day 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 day, yada day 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 day. Ay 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 nay nay, yada nay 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 ay nay nay nay, yada nay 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 ay nay nay nay, yada nay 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 nay, yada nay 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 nay, yada nay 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 ay nay nay, yada nay nay nay, yada nay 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 nay, yada nay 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 nay, yada nay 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 ay nay ay nay. We made it. Another week, another Shabbat, another many hours to rest. Let go of this past week. Don't even look forward to next. Just be in the now, in the Shabbat, in this palace in time that God has given us in all God's glory. We celebrate this moment, we sanctify this moment by the lighting of Shabbat candles. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech haolam, asher kidshanu b'mitzvotav, v'tzivanu lechad likner shel Shabbat. Amen, amen. We begin our service on page 12. Lechu neranana l'Adonai. Come, let us sing with God, with joy to God. Lechu neranena l'Adonai, nahariya letzur yisheinu. Lechu neranena, lechu neranena, lechu neranena l'Adonai. Lechu neranena, lechu neranena, lechu neranena l'Adonai. Nariya, nariya letzur yisheinu, nekadma fanav betoda. Nariya, nariya letzur yisheinu, bizmirot nariya lo. Lechu neranena, lechu neranena, lechu neranena l'Adonai. Lechu neranena, lechu neranena, lechu neranena l'Adonai. Nariya, nariya letzur yisheinu, nekadma fanav betoda. Nariya, nariya letzur yisheinu, bizmirot nariya lo. ישמחו השמיים ותגל הארץ, יירם הים ומלואו, יעלו שדי וכל אשר בו, אז ירננו כל עצי יער, לפני אדוני קיווה, קיווה לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק ועמים באמונתו.
sing Zamru Ladonai Bechinor, page 16. זמרו לאדוני בכינור, בכינור וקול זמרה, בחצוצרות וקול שופר. הריעו לפני המלך אדוני, ירם הים ומלואו, תבל ויושביה, נהרות עמך וכף יחד, הרים ירננו. Romemu, we're on the bottom of page 17. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו בהר קודשו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו בהר קודשו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. We continue with the liturgical poem, Lecha Dodi. Join with us. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. שמור וזכור בדיבור אחד, השמיענו אל המיוחד. אדוני אחד ושמו אחד, לשם ותפארת ולתחילה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. לקראת שבת לכו ונלכה, כי מקור הברכה מראש מקדם. נסוכה סוף מעשה במחשבה תחילה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. התעוררי, התעוררי, כי באורך קומי אורי, אורי, אורי. שיר דברי כבוד אדוני, עלייך נגלה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. בואי ושלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצהלה תוך אמוני עם סגולה. בואי חלה, בואי חלה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה.
דודי לקראת קלה, ונשבות נקבלה. לך דודי לקראת קלה, ונשבות נקבלה. איי איי ריי ריי, איי ריי ריי ריי, איי ריי ריי ריי, איי ריי ריי ריי, איי ריי ריי ריי, יא ריי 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 ריי, איי ריי ריי ריי. Whew, I'm exhausted. Now that we've welcomed Shabbat and the spirit of Shabbat into the room, let's welcome each other. Get up, say Shabbat Shalom, greet an old friend, make a new friend. Redundant? Not really. I'm just saying. You're so excited for Yontif. I'm trying to make a rhyme with Mama. I can see it now. What else does nothing rhyme? Everything rhymes, right? Plenty of time to schmooze after the service. We are now on page 22 with Psalm 92. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. להגיד בבוקר חסדך, ואמונתך בלילות, על הסור ועל העוול, על היגיון בכינור. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. מה גדלו מעשיך היה, Sing it with us. מאוד עמקו מחשבותיך. מה גדלו מעשיך היה, מאוד עמקו מחשבותיך. Shabbat Shalom. I want to travel back in time for a moment, way back to the summer of 1996, which I don't know about you, but I spent glued to my television screen. It was a good summer. It was the summer of the gold medal winning women's U.S. gymnastics team. They were incredible. Athletic and strong and tiny and powerful. You remember how it all ended?
the gymnast, Carrie Strug, stuck the landing of her vault to clinch the gold medal. She had 2 tries. On her first try, she twisted or she broke her ankle, and it was heartbreaking, and it looked like it was maybe over for us. But then, somehow, out of pure will, she powered through and completed her second vault, and we won. She landed on 1 foot and was carried off the mat like a hero by her coach. And that was how millions of girls and boys and people of all genders learned about mental health. That's how we used to think about it. That's how we used to understand what it meant to be strong. Power through, tough it out, be perfect, will your way to excellence. Never give up, try, and try again. Even if you are injured, even if you think you can't, you can, you will, and you must. Compare that with today. Think about Simone Biles, probably the greatest gymnast of all time, who withdrew from several parts of the competition in the last Summer Olympics because of her mental health. She got what's called the twisties. Basically, her mind would not allow her body to compete, and she didn't. She was lauded for her bravery, applauded for coming forward and being honest about her struggles. So I ask you tonight, who is strong? Who is wise? Who is healthy? How should we think about these issues? After the service, we will hear from a panel of experts, thank you experts, on this topic. And I am not a psychologist. I am a student of Torah. And I can tell you that a lot of the Torah is spent being lost. Lost in the wilderness or lost in the desert. It's not a small amount of the book. And I think that's real. There's a teaching that every experience is reflected in Torah. The comedy of Megillat Esther, which we just heard, the tragedy of Job, law, science, history, love, you name it, it's all captured in Torah. And so is struggle, and so is pain, and so is confusion. Yisrael, the word itself, of course, means to wrestle. Sometimes we wrestle against others, but sometimes the real struggle is from within. And as I mentioned, so much of Torah reflects this reality. We are lost in one way or another. But it also teaches us that sometimes our greatest discoveries blossom from the sparsest realities. Remember, Hagar is famously lost, wandering in the wilderness before realizing her destiny as the mother of a great nation. Yosef is, of course, lost wandering in the desert before he fulfills his true purpose and saves us from famine. Yaakov is lost. He's almost always lost, actually, alone in the wilderness with no house, no land, no established family. Only after being lost for a long time does he find himself and become Israel. He realizes his destiny, and he becomes one of our patriarchs. Being lost is real. That's what our Torah teaches us. But so is finding purpose. In the desert, when the Israelites are lost, that's when we first hear the words, Yivarechecha Adonai v'yishmerecha. May God bless you and keep you. In the desert, we receive revelation itself, the 10 Commandments. Only after being lost and wandering and searching and seeking for decades are we ready to enter our promised land. So tonight, as we think about all of these issues, I pray for all of us that when we are feeling down, we too have faith that over the horizon there is a promised land. I pray that the Village Temple is a space where you can be whatever and wherever you are. You can be your happiest and your saddest, your strongest and your most vulnerable. You can be unsure and you can be certain.
You can be strong, and you can be weak. You can be lost, and you too can find your way. Shabbat Shalom. We continue our prayer with the Baruch Hu on page 28. Please rise. Baruch hu et Adonai hamevorach. Baruch Adonai hamevorach leolam va'ed. Please be seated. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher bivarod ma'ariv aravim b'chokhmah poteach she'arim, uvitvuna meshane itim umachalif et hazmanim, umisader et hakochavim b'mishmarotayam barakia kirtzono, b'rayom v'layla golel or mipnei choshech v'choshech mipnei or. ומבדיל יום ומביא לילה, ומבדיל בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו, אל חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני, המעריב ערבים. אהבת עולם, בית ישראל, עמך אהבת, עמך אהבת, תורה ומצוות, חוקים ומשפטים, אותנו לימדת, אותנו לימדת. על כן אדוני אלוהינו בשוכבנו ובקומנו נשיח בחוקיך, ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד, כי הם חיינו ואורך ימינו, ובהם נגי יומם ולילה, נגי יומם ולילה. מאהבתך אל תסיר ממנו לעולמי. ברוך אתה אדוני, אוהב עמו ישראל, אוהב עמו ישראל. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, למען תזכרו
ועשיתם את כל מצוותיי, והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם, אדוני אלוהיכם אמת. באלים אדוני, מי כמוך נדר בקודש, נורא תהילות עושה פלא, נורא תהילות עושה פלא. מלכותך ראו בניך, בקיים לפני משה ומרים, זה אלי ענו ואמרו, זה אלי ענו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד, אדוני ימלוך לעולם ועד. ונאמר כי פדה אדוני את יעקב, וגאלו מיד חזק ממנו. ברוך אתה אדוני גאל ישראל. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, לשלום, והעמידנו שומרנו לחיים. ופרוס עלינו סוכת שלומך, ופרוס עלינו סוכת שלומך. Amen. Shelter us beneath thy wings, O Adonai. Guard us from all harmful things, O Adonai. Keep us safe throughout the night, till we wake with morning's light. Teach us, God, wrong from right, O Adonai. Amen. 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 ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל, בני ישראל, אותי לעולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. כי 6 ימים עשה אדוני, עשה אדוני את השמיים ואת הארץ. ושמרו בני ישראל את
לדורותם ברית עולם. וביום השביעי, וביום השביעי, וביום השביעי שבת, ויהי נפש, ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. We rise for the Amidah, page 46. אנא שפתי תפתח, אנא ופי יגיד, ופי יגיד תהילתך. אנא אדוני, אנא שפתי תפתח, אנא ופי יגיד, ופי יגיד תהילתך. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון, גומל חסדים טובים וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות ואימהות, ומביא גאולה לבני בניהם, למען שמו באהבה. מלך עוזר ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני, מגן אברהם ועזרת שרה. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיה הכל, אתה רב להושיע. משיב הרוח ומוריד הגשם, מכלכל חיים בחסד, מחיה הכל ברחמים רבים. צומח נופלים ורופא חולים, ומתיר אסורים, ומקיים אמונתו לשני עפר. מי כמוך בעל גבורות ומי דומה לך, מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה, ונאמן אתה להחיות הכל. ברוך אתה אדוני מחיה הכל. אתה קדוש ושמך קדוש, וקדושים בכל יום יהללוך סלה. ברוך אתה אדוני האל הקדוש. We continue silently with the meditations of our heart.
יתברך ויתרומם, יתברך ויתרומם, שמך מלכנו תמיד לעולם ועד, ועל כולם, ועל כולם, יתברך ויתרומם, יתברך ויתרומם, שמך מלכנו תמיד לעולם ועד. בכל החיים יודוך סלה והללו את שמך באמת, ישועתנו ועזרתנו, עזרתנו סלע, ועל כולם, ועל כולם, יתברך ויתרומם, יתברך ויתרומם, שמך מלכנו תמיד לעולם ועד. ברוך אתה אדוני, הטוב שמך, הטוב שמך, ולך נאה, We turn now to our healing prayers. We offer these prayers to people in our lives in need of recovery of the body, mind, spirit. If you'd like to make a Misha Berach for a loved one tonight, please share their name with us now. Misha Berach Avotinu v'Imotinu Avraham Yitzhak v'Yaakov Sarah Rivka Rachel v'Leahu Yivarech et HaCholim. May God swiftly send them a complete renewal of body and spirit. And let us say, Amen. Misha Berach Avotinu Mekor HaBracha Leimotenu, may the source of strength, who bless the ones before us, help us find the courage to make our lives a blessing, and let us say, Amen. Misha Berach Imotenu Mekor HaBracha Lavotenu, bless those in need of healing with refuah shlema, the renewal of body, the renewal of spirit, and let us say, Amen. We take a moment to fulfill one of the mitzvot, one of the commandments of Shabbat, and that is to be filled with joy. It's a time of simcha for us, a moment of happiness and celebration. So if something good has happened in your life this week, if you have a birthday, some good news, tell us, share it with us now, help us celebrate this simcha. Aliza. Okay, this is a very wonderful and amazing simcha. So some of you know my son works with people who are currently and formerly incarcerated, creating music. And one of the musicians, Leon Benson, who is a Jew, a practicing Jew, who was convicted wrongfully, was in prison for 24 years, was just exonerated yesterday and went home. That's amazing.
Normally it's my custom to repeat the mitzvah for the people watching on live stream. I'm not sure I can do that one justice, but in short, I'll say freedom, freedom. Micha mocha. Anything else? Other good news to lift us up? Esther? We recently learned that our grandson is getting married next year. A mazel tov. Their grandson is getting married next year. We'll be very happy. The And we best. like her too. We continue our service with Aleinu, page 282. Please rise. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. We turn now to Kaddish as we recall those whom we've lost recently or at this time in years gone by. We mourn the recent passing of Debbie Friedman. We observe the yahrzeits for Sheila Bernard, Rachel Rangewertz, Mark Hamburger, Jerome Sadler, Morty Dralick, Oscar Susser, and Henry Blader. Are there additional names at this time? We rise for Kaddish, page 294. Yitkadal v'yitkadash shmei Rabbah, bi'alma divrei kirutei v'yamlich malchutei, b'chayachon v'yomechon v'chayei jochol beit Yisrael, ba'agala uvizman kariv v'imru amin. Yehei shmei Rabbah mevarach le'alam le'almei almaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitzpa'ar v'yitroman v'yitnaseh. V'yitadar v'yitaleh v'yitalal shmei dekudesha barichu. Le'ela min kol birchata v'shirata. Tushbachata v'nechamata damiran v'yalma v'imru. Yehei shlech Rabbah min Shemaya. V'chayim aleinu ve'el kol Yisrael v'imru amen. Usei shalom b'imromav. Hu ya'aseh shalom aleinu ve'el kol Yisrael v'imru amen. May the one who creates harmony on high bring peace to us and to all Israel, to which we say, Amen. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל. Please be seated. We invite Jill Wilkinson, our co-president, to the bima at this time for announcements. Shabbat Shalom. Thank you, Rabbi. Thank you, Cantor. Thank you, Dan, for a beautiful service. Thank you all for being here. And thanks to everyone who showed up for the Purim Carnival last weekend, for the Megillah reading, the Purim Spiel this past week. It was amazing. And we have so many things coming up. This month is really, really, really busy. Obviously, tonight we have some speakers that are here, so I want to thank in advance Missy, Eliza, and Dana. Next Friday, we have a Bim Bam Shabbat, and we also have a Meet the Board
followed by a wine tasting oneg afterwards. Next Sunday, we're inviting you to a lecture and discussion on the kinder transports, organized by Village Temple member Joy Kestenbaum and featuring speaker and Village Temple member Melissa Hacker. Tickets and information are on the e-blast, and it's actually in person or on Zoom. And then on the 26th, join us at the New York Historical Society for a special exhibition. It's I'll Have What She's Having, the Jewish Deli. So that should be fun. And as always, our Social Action Committee is always hard at work and welcoming new members to the committee. So if you're interested, reach out to Rachel Gluby. And I do want to thank also in advance, after the service, join us in the social hall. And I want to thank Steph Kanarak, David Smith, and Ben and Wendy Goldberg for sponsoring the oneg. So I look forward to it. Thank you. Shabbat Shalom. We close our service with words of blessing. Yivarechecha Adonai v'yishmerecha. May God bless you and keep you. Ya'er Adonai panav elecha v'chuneka. May God's light shine upon you, and may God be gracious to you. Yisar Adonai panav elecha v'yasem lecha shalom. May you feel God's presence within you always, and may you find peace. Ose shalom bimromav, hu ya'aseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael, ve'imru amen. Ose shalom bimromav, hu ya'aseh shalom aleinu ve'al kol Yisrael, ve'imru amen. Ya'aseh shalom, shalom aleinu ve'al kol Yisrael. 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 Shabbat Shalom. And add like a Yiddish inflection. Then it's different.